ya tu ti wa ku sa yang ha yu ni wan ga wan chao nho ni cha ha rong lue no y da đăng tuệ ha la chi shi ta e nian ca e ya mo nia y nong y da chi ta nya wa ki tuệ ra wa ki e tha ka ya mo ha nia y nong tư cu la tu no e za mi xie tie pa ni tu la te xin cha che ka yan ru shi li trong tie y ta na sa yang phong ha yu la kinh gòn trong la y rao e da chi ta con e chi chi lu xie ma ma lu la e che li ta trong trong ban ya ha shi li chi ta toa che ta con tuệ ha kha chỉ thế kha cha la cha cu na e sai cu la tu ha ma ni chỉ si li trong cả tu mừng tê la mừng ta la ha cha cha choa xia e sai pha lư tie cu la tu che li mu che tao da e cu la tu ma ha li gia chi li trong sai pha lư tie wa qua tao y tu nâng trong thế nâng có nhà e sai có qua yuan gia thế y kinh gò han cha y qua ta si lu qua ta tie ma e si nâng nó nâng gò cha ya da trong li có thế cu nó lo ni chi mo ha la nong ư ta nya wa ki ra wa ki e chua ya mo za nya ki tu xie tie za nya ki ma wa lue ha na e san ra la tu ku xie tie leng